fakta unik dan menarik burung murai. Di samping kemampuannya dalam menirukan suara, burung murai juga memiliki karakteristik fisik yang menarik. Mereka memiliki bulu yang indah dan berwarna-warni dengan variasi yang tergantung pada spesiesnya. Selain itu, burung murai juga dikenal karena gerak tubuhnya yang anggun dan lincah saat mereka bergerak di pepohonan atau saat sedang menyanyikan lagu. Burung murai juga memiliki perilaku sosial yang menarik. Mereka biasanya hidup dalam kelompok kecil atau pasangan, dan seringkali terlihat berkomunikasi dengan anggota kelompoknya menggunakan serangkaian panggilan dan gerakan tubuh yang khas.